Lumelaua idee või mõte oli tegelikult päris ammu. Ma ise sõidan ja sealt see mõte nagu sai edasi, et seda neid teadmise oskusi, mis endal on, et kasutada ka koolis, et teha see koolitund nagu huvitavamaks ja anda poistele või ükskõik tüdrukutele võimalus saada omale nagu teine oskus juurde. See kord 9. klassiga poistega sai siis, saab nagu läbi proovitud see idee, et kuda need asjad siin koolis toimivad, et sai antud valida neile võimalused, kes tahab suusatunni raames siis nagu suusatada, see saab suusatada, kes tahaks siis omal õppida nagu mingit uut ala või lihvida oma siis oskused, kes eelmiselt korrad oli ja siis ütleme, ligi 30 poisist pooled siis valisid omale selle lumelaua õppe. Ja see lumelaua õppe meil on nagu plaanitud, siis oli plaanitud niimoodi, et ma kõigepealt tegin neile loengu, et kuidas üldse, mis see lumelaua õppe endas kujutab, kuidas omale varustust valida, et seletasime ära, et ta on tegelikult väga turvaline ja lihtne. Muidugi lumelaua õppe hakkab pihta siledal maal, et hakkasime täitsa siledal maal. Nüüd oleme jõudnud juba ülesse mäkke. Ja viimane kord käime Valgobuse mäel, kus on vähekene järsem, pikem nõll, kus on ka tõstuk, mida saame siis õppida kasutama. Ja ma arvan, selle reaalselt kolme korra mäe peal käimisega on kõigil oskused igalt poolt mäest alla tulla turvaliselt ja lõbusalt. Ja Foxy lady, here I come, baby. I'm coming to get you. Võtke siia üks rivi. Black and beast rising.